Syalom, horas ma di hita saluhutna, damang dainang, na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus, haha anggi, songon i ma nang na huparibot, salam sehat ma di hita saluhutna angka amang inang, gabe parhorasan ma hupasahat hami tu hita saluhutna, terkhusus tu ruas ni HKBP, manang na di dia pe maringanan na terjangkau channel nami on, tangiang nami tu Tuhanta, anggiat ma hita saluhutna sai tongtong di bagasan pangaramotion ni Tuhanta. Taparade ma jolo tingkinta satongkin, taparade nang rohanta dohot Buku Endenta angka amang inang laho mangguruhon ende parmingguonta di ari Minggu di tanggal 25 Mei 2025, masuk ma hita angka amang inang tu Minggu Rogate. Minggu Rogate na marlapatan ma i Minggu martangiang, manangiangkon hasonangan ni huta. Berdoa untuk kesejahteraan bersama, i ma topik ni minggunta angka amang inang, manangiangkon hasonangan ni huta. Alani i angka amang inang, rap hita mambuka Buku Endenta nomor 815 na parjolo. Ayat 1 sahat tu 3, rap mardohot hami, dua R, boru Simamora. Unang lupa hamu angka amang inang ate, andorang so tamulai tekan tombol subscribe, like, tinggal hamu komentarmuna, share sagodang-godangna. Na mangihut angka amang inang, tabuka Buku Endenta nomor 30, ayat 4. Alai kebetulan diparade operatorta dua ayat, apa, ayat 1 dohot 2 angka amang inang. Oke. ayat 1 sahat tu 2. Huhut taparrohahon da angka amang inang, nang pe lagunta on nunga biasa, alai sering do hita kekelepakan di notasi nuaeng marsohot. Ya, unduk do rohangkon, taparrohahon angka amang inang manang asa pas tu notasina i. Tarlungun do roha ate angka amang inang molo diendehon on bah. Berarti nunga tiba di dosa niba na godang. 696 angka amang inang. Na baca notasi ni sahali. Ma molo nunga. 696. Na mangihut angka amang inang, 791. Nah, asal nunga ro ido ate, gabe asing do suara ate. 791 ayat 8 sahat tu 8. 249, angka amang inang. 249, ayat 1 sahat tu 2. Na parpudi, angka amang inang. 814, ayat 1 dohot 2. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, angka amang inang. Songon i ma jolo sahat ni parguruanta, di na hurang lobi, angka amang inang, kebetulan hurang denggan jaringan. Jadi songon na mandat-mandat ibana. Sangap ma Tuhanta, angka amang inang. Selamat berlatih bagi yang mau berlatih. Anggiat ma bermanfaat parguruanta on gabe patambahon, pamorahon parbinotoanta di na laho mangondihon puji-pujian tu Tuhanta. Sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Salam sehat di hita saluhutna, angka amang inang. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, horas.